Ngerokok, kopinya kagak. Kagak enak banget emang kalau jadi orang susah. Kalau orang susah tuh, apa-apa tuh serba dibedain. Kalau orang susah masuk penjara kurus kering. Orang kaya masuk penjara bisa pelesiran jalan-jalan. Tuhan, tolonglah hambamu dari derita sengsara karena kismin. Sungguh aku malu, tiada terkira, menadahkan tangan, meminta-minta melalui lagu, ku ketuk hatimu. Kalau orang miskin mah, jangan kata pelayan masalah hukum, jangan kata masalah pendidikan, masalah kentut dibedain. Kentut. Kalau orang kaya, kentut banyak banget yang ngomong. Bos, masuk angin, saya kelokin ya. Bos, beli jamu, saya beliin ya. Giliran kita orang susah kentut diomelin. Kurang ajar banget lu, kagak punya adab, kentut sembarangan. Masalah kentut doang tuh. Orang kaya sama orang miskin beda. Makanya banyak banget orang sekarang menumpuk kekayaan sebanyak-banyaknya. Dia kagak pikirin mau halal mau haram. Masa ada orang yang sampai berpikiran, jangan kata yang halal, yang haram aja susah. Kan PA kalau kata Bos Icang mah. PA orang kayak begitu mah. Gua ngapa lagi ngedumel sendirian aja ya? Kayak nenek-nenek kagak punya sirih. Ah, Semprul mana sih Semprul? Katanya mau dateng, kali kalau dia dateng mah bawa kopi gitu. Ah, biarin dah. Gua tungguin aja dah si Semprul dengan sisa-sisa asap terakhir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prol, baru sampai loh. Gua tungguin dari tadi. Gimana kabarnya? Ya, gua mah always fine. Jadi begini, Prol. Gua lagi belajar nyanyi nih. Kali kalau gua jadi penyanyi mah gua kaya. Gua lupa tuh sama lagu yang Hidup di Bui. Bagaimana sih Hidup di Bui? Lagunya Sam Deloitte. Lagunya Sam Deloitte apa Samadura? Ini yang nyanyi Sam Deloitte Yang nyanyi namanya. Sam Deloitte. Iya. Terus kalau Samadura? Temen kita Samadura. Oh iya, yang sekarang jadi tukang sorot. Iya. Iya, gue demen. Jadi lu pengen nyanyi? Iya, gimana coba? Lagu di Bui. Lagu di Bui. Hidup di Bui bagaikan burung. Lu tau burung nggak? Tahu. Burungnya burung apa dulu deh? Ya kalau masalah burung mah jangan tanya gua, tanya si Sam. Nah, kalau Sam burungnya celutak. Burung. Kalau dia punya burung celutak ya. Nggak boleh lihat sabun dikit, mau nyosor aja. Itu si Sam. Sam. Iya. Tapi begitu-gitu gua, jangan apa-apa. Eh. Temen kita. Iya, teman kita. Iya. Makanya kadang-kadang gua kesian. Apa? Dia kalau lagi ngipas, garuk aja garuk. Ini hari kita bully sama. Mau aja kagak. Burung. Burung, ah. Namanya Kembali sama, ke burung. namanya sama Sam yang nyanyi. Namanya sama Sam yang nyanyi. Ada burungnya. Ada burungnya. Cocok gitu kan? Cocok sama apa dulu nih? Sama si Sam. Iya. Terus? Ada tulisannya nih. Ah. Makan di antri nasinya jagung. Ah, Tuh. iya, benar. Burung makannya jagung emang. Bukan masalahnya, ini ada hubungannya lagi sama teman kita si Sam. Ah, gimana tuh hubungannya tuh? Lah itu nasi jagung. Mm-mm. Lah si Sam kan orang Madura. Iya. Makanya nasi jagung. Pakai garam dikit. Iya. Terus diaurin kelapa. Iya. Kemian. Iya. Pantesan, adalah si Sam, hidupmu penuh penderitaan kawan. Bertaubatlah kawan. Aduh. Iya, terus. Iya. Lu tahu nggak yang namanya seangkatannya tuh? Ah. Bukan udah punya bini lagi, punya anak. Punya anak. Enggak. Lagi dia. Gini hari masih jomblo aja. Masalahnya kalau dia apa? Kalau sama perawan nggak gacor. Maksudnya? Dia gacor sama janda. Oh. Sama janda, Janda tuh ngaku punya anak dua. Begitu dia datang, anaknya empat. Lah. Sulap rumahnya. Sama janda aja dibohongin. Iya. Mungkin nama perawan. Ya, tapi begini. Kalau tadi gua amat-amatin lagu tadi, itu kan ada tiga persamaan tuh. Namanya Sam, Namanya sama Sam. Burungnya, Burungnya. Piara burung, Piara burung. Nasi jagung, Nasi jagung. Makanannya. Makanannya. Cuman satu yang belum. Apa? Ibunya. Wah, bagaimana kalau kita doa bareng-bareng? Nah. Biar dia cepet ibuin. Boleh. Iya. Lu kan bisa mimpin doa. Nah, gue yang bagian amin amin. Ya, udah lah, mati aja ya, kesian ya. Nah, kalau banyak yang aminin, Iya. ya. Kalau banyak yang nonton, banyak yang nge-like, banyak yang komen, itu yang dosa. Makanya, lagi gue ngeri. Apa? Kalau gara-gara dia, Hah? Bidan Emah kagak laku. Itu kan. Kenapa orang demen beranak di Bidan Emah? Maksudnya? Pas giliran nungguin, makan satenya sedep banget. Oh. Jadi ntar bukan dia doang yang marah. Ada lagi yang marah sama dia gara-gara dia kagak dagang, kagak laku. Iya. Ya, gitu kan pada. Yang kata papa. Kita. Temen kita. Jadi gue nggak berdoa nih. Lu kan udah mati. Kalau jangan di sini berdoanya. Di mana? Kita di sono nih. Oh, Buat biasa. kita pindah. Iya.